Zaucna bam gaymei meic guayna ta Khrista zanc khou thuanc riu e. Sei aniu meic guayna mi tuang duinamei tuang latchiam khou ruina aniu tuang panty khou suaihiam laatowmei tuang khang ganv sw pung e na kumna chaklou e. Kumna sei aniu maansei swna lungc bammei tuang panty khou hei aniu bumaengh pak thangc zauc pw khou ni, hakchang pak thangc zauc pw khou ni, hapchang bumaengh kanei hei zaucmei ganv khou aniu ruina tamhmei laa nimei azu aniu hakchang tuang aniu zeipumc zanpumc ruina karamna tamcna bammei guay ni aniu laatow khang tagutmei ganv khou aniu khang kungmei ryanramei katuakmei mpeyna tat ariuna guan ni de ti tuang e. Bumaengh pak thangc zauc the ni aniu khang kungmei ryanramei, thiam teng chanmei aniu guay tuang panty khou mpeyna mi hei tat ariu puni de. Kummei zaeng khou ruina asei hei ai salou nimei thu aniu tuang panty changluan tagutmei ganv khou hakchang pak khou zeipumc zanpumc tuang zat thangc ne, nam the bumaengh tuang zat thangc ne, aniu mi tuang kanei khou tagutmei ganv khou nthiam teng chanmei, khamnammei, katuak katitmei ganv khatna sini ai thu lungc ariu mak ge twmei tabui nungc si nai ni twmei. Zaucna bammei guay sei nang tuang panty khou, nang tuang changluan khou khamnammei mpey ni nai kan e, katuak katitmei mpey ni nai kan e. Tiki mi guay ti nang kan gut mak san, mi guay ti nang ngam gut mak san thu aniu neihla zaeng gaymei nang rui laa nimei tamcna bammei tei swan de nang laatow ngammei tu mak ge ti tuang e. Aniu tuang panty khou tamcna bammei, laa nina bammei kungmei khat di guang tangc khou tu thu mi tuang kungmei guay ta tei, khamnammei guay ta tei nang ngam nina de. Kum zaeng rui asei meic guay nunc salou nimei latdyn rui thu nang tuang changluan khou kungmei ryanramei katuakmei nthiam teng chanmei rui nang chang tii thing riu. Hurdle twna sa e, English tuang laa khou sa e the. Asei hei kandih tuang panty khou lungcna bammei twmei guay aniu ta sa kum khou tamhmei laa nimei akhat akhat thu nai ngam de. Mi tei ai guang tang khang, mi tei ku tang khang, mi tei lungc tang khang, mi tei kumna sw ngam khang aniu khou tamhmei mpeyna nai e ti tuang e. Kummei tiki mi tei nang tagutmei ganv khou, mi tei laatow khang tagutmei ganv khou nang tuang changluan khou tei ryanramei kungmei mpeyna ariu puni de. Kummei tiki thu mi guay tei tei nang kan pat ngam mak san, kapit kan pw khou rui, kapit kan mak san, nang rui laa nina bammei, nang rui kahawna bammei, nang rui machunna bammei tuang tei tabui nungc si laatow ngammei tu mak e ti tuang e. Mi ai sa bammei hapchang pak thangc ta ni the, bumaengh pak thangc ta ni e. Asei aniu hapchang pak thangc, zeipumc zanpumc tuang zat thangc sa e thei, lau taanvmeipu, nang tuang lau taanv thay tei nang nap thay gaymei tei tow khang, lau daw thau rau khou ruina lau taimei ganv khou, tagutmei ganv khou nang khang ryanra katuakmei kungmei mpeyna tat ariu puni. Mi guay tei nang luai guang pw khou rui, ngam guang pw khou rui nap thay gaymei tei laatow khang de ti tuang e. Nang sei latrik rei chu ningting taanv bammei student nunc guay ni the, nang karamna bammei tei ryanra makna tu tabui nungc si nang changmei daihmei sw tuang ngam mak ge. Nang karamna ryanrana kungmei azu guay tei nang mi tei pit kan gu pw khou rui, hurdle twna sa e. Mi tuang pan rammei the, mi tuang barrier, mi tuang obstacles, mi tuang difficulties kungmei pit kan gu mak san thu nang khang changmei daihmei, ningting takmei gaymei nang machunna bammei tei nang laatow ngammei tu mak ge tuang e. Nang tuang political tuang line khou bam nuh e, rammei thei nang asei gospel ministry tuang minister sw bam nuh e. Aniu tuang panty khou taanv thay gaymei khat reward swan laatow khou tu hei thu nang ryanramei karamhmei swmei akhat thu ariu mak thu nang tabui nungc si gangmei laatow ngam mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou aniu hurdle twmei thay e, aniu sports talihmei nunc guay ruina rang twni sa nuh e, ram the kangpan twna sa nuh the. Hurdle twna samei aniu game akhat re, kabam kathumh padeih panguh khou mi game theilayna tat puni. Khoutei dingna bammei tuang nai puni. Mi tei tei takuan rui bam khou ni e, maansei rui bam khou ni e, pit kan khang mi tuang kangpan tei tei pit kan guat, kanei kathumh padeihna nang pakna mi tei pit kan bam tuang the takuan rui, ram the maansei khat rui. Mi guay tei pit kan guang kachak kan pat pw khou rui nang tuang sport khou, game khou reward swan nang khang prize naina bammei tei nang mi tei laatow khang de ti tuang e. Kum zaeng khou sei meic guayna khou salou nimei thu aniu Christian tuang panty khou ni hurdle kangpan mpeyna nai e ti tuang e. Sei aniu hei tingkauh nzuanna bammei tuang changluan the. Aniu tuang tingkauh hei tat tang nimei tuang changluan khou tei nang tuang hurdle, nang khang kangpan mpeyna nai puni de ti tuang e. Mi guay tei nang kapit kan pat pw khou rui, kapit kan lana Jisu pam tang khang de ti tuang e. Mi tei kapit kan mak nang tabui nungc si Jisu pam guang tang ngam mak ge. Aniu rui machunna bammei tuang tingkauh tei guang tang khou tu thu mi tuang hurdle pan guay tei, mi tuang barrier, mi tuang obstacle, mi tuang difficulties nang hu khou naina bam guay tei nang kachak kan pit kan gu pw khou rui nang Jisu pam khou guang tang khang de ti tuang e. Kum zaeng khou rui sei aniu maansei guayna khang salou nimei tuang text ruina Mark 2 tuang 1 khou rui 12 khou tei pa kei tei how puni. Kaguayna pa lak kheimei ai verse katinna palou puni. Mi khou maansei ganv padeih how puni aniu khou kum sa e. Zaeng rambiu daw tang Jisu rui Capernaum khou guang dat bam khou kamei kakai khou bam e twmei chu the. Katuang ministry mi tuang baanv kandih khou mphaan gaymei, chara swmei kaguay ta katuang ministry swna tatna tatna kamei ta bammei tang asei Kapernahum khou kakai khou guang dat tang the twna sa e. Mi khou tei meic mpeyna guang kaduaina kaimun pang khou tei sini chan mak khe. Mi khou tei Jisu rui meic nunc khou tei lat dinc bam khwan e. Khoutei kapak theihmei ganv khat ta gaanv padeih rui puancna Jisu daeng khou guang khwan e. Meic gaylang tina Jisu daeng khou puanc guang tang ngam mak la thina, Jisu bammei kaanv khou kainam ravphou lana kaniw rui mipu ta tei kamei zip bammei kazi mpamna mpat key the. Khoutei Jisu kaniw ram lwm tei how lana, Abung le, nang pa guay kuaklou the, twna kapak theihmeipu khou tei sa the. Verse 12 na tei ni kum palou ni e, 11 le 12 tei. Ai rui nang khou sa e, thau tho, nang zi laa thauna nang kai tat dat tho. Khoutei kamei thauna katuang zi laa thauna meic guayna hu khou tei tat pat kan the. Kum tina kaniw guay angakna, Mi kumhmei hei aniu how zat mak hei, twna sana Ravguangc hym thuan e. Mi tuang passage hei 12 phau akhat rui pac keymei ganv khou, mi tabui cho twmei ganv khou, maansei gaanv padeih ruina kapak theihmeipu khat tei Jisu Khrista daeng khou tigaylou khang machunmei tammei laa nina kaniw rui kahawmei tei thu, kapak theihmeipu tei tigaylou ni the twmei hei kaniw tamna tat gut tuang the. Tamna kaniw tat gutmei tuang chaeng luang khou tei ta aniu pac key kamei kummei tei thu, Jisu Khrista ruina Kapernahum khou guang dana kakai khou bammei ganv maansei kangdai ruina kadaeng khou guang lana katuang gaychamv, Jisu Khrista tuang gaychamv gaymei tei nking khang guang padik bam khwan e twna sa e. Khoutei kaniw guay rui tat gut khang changmun khou tei maansei guay rui bam padik the. Tiki mi tei kaniw tammei tu maansei rui bam padik bam puni tabui tuang swmei kaniw Jisu Khrista daeng khou mi tuang kapak theihmei paralytic mi ti hei tigutlouna ti ariulouna tigay ni de twmei kaniw tamna tat gut tuang the. Tiki khoutei kaniw khang hurdle khammei khat, obstacle khat nai the, difficulties kungmei khat nai the tw tuang e. Kumna mi khou pac keymei ganv khou mi nunc tuang gaanv padeih tuang panty khou tei hurdle ramh tei barrier kangpan ramh hei ra Jisu Khrista ta ariu khang kapak theihmeipu ti hei Jisu daeng khou puanc guanglouna kamei rui tigaylou khang tei kaniw tamna mpeyna kha lungning khou machunna tat gut tuang. Kummei tiki kaniw guay rui machunna tat gutmei ganv khou Jisu Khrista daeng khou tei maansei rui huam padik bam padikna kaimun chaeng tei gut dat khang chaeng mak khe tw sa e. Maansei rui padik the. Mi khou tei kaniw khang disturbances aniu how e, khamnammei hei tuang difficulties kungmei mpeyna kaniw ariu kummei tei how the. Tiki mi nunc guay tuang lungning khou tei tabui bui bam si Jisu Khrista daeng khou mi kapak theihmeipu ti thu tigut ni de twmei kaniw guay rui tammei the. Pary nkingna bammei nunc guay tei ruina ding padik bam timei thu kaniw changmun sini tat gut dat nuh mak khe twna sa e. Kummei tiki mi gaanv padeih tuang mi khou verse 10 khou tu pac key the. Gaanv padeih tuang chaling dingmei tuang ramlum khou tei aniu how e hei reyliangmei khou. Point number 1 khou, kapak theihmeipu ti hei tigaylou ni de twmei kaniw tammei the, kaniw laa nimei the. Kummei tiki but it was impossible. Kaniw khang guang tang ngam mak khe, mpeyna nthuk the twmei aniu how e. Maansei guay rui ding padikna Jisu zaeng lou gut nuh mak timei thu. Kummei tiki kaniw changmun khou thu tigut nuh mak kha. Tiki Jisu daeng khou thu kaniw tat tang khang Jisu ta ariu khang guang tuang de. Kummei ganv khou kaniw tuang ramlum, kaniw tuang strong faith mi gaanv padeih maansei guay rui lwmmei tei tabui bui si aniu Jisu ta mi na ti ti ariuna tigaylou ni de. Kum zaeng khou kaniw kakhan the, kaniw guay kai katei kaphat ku lana kainam sini swra rui Jisu ta ariu ti ariulou ni de. Kumna kaneimei khou zaucmei ganv khou hard work of the four men. Point kaneimei khou zaucmei ganv khou mi tuang gaanv padeih ruina taanv ranvna taanv kamei kaniw lwmmei tanmei khat the. Jisu daeng khou tigut ti suaimei ngam puni de twmei lwmmei khat. Kaneimei tuang point ruina kaniw khou gaanv padeih tuang taanv ranvmei kaniw guay rui kainam kaphat ku the. Kainam kaphat kumei twmei chiu tu ramei kamaansei ganv khat ti hei kainam thangc puanc ku lana kaniw guay rui kainam tei swrak the twna sa e. Mi khou taanv mpeyna aniu khou tei kaniw hard work lwmmei le taanv kazauhmei ka lwmna tat gutmei ganv khou aniu taanv kazauh mak ge thei mi khou ni ngam mak ge tei point ni khou how e. Kaniw guay mpeyna taanv ranvna taanv the. Kumna kai tei phit phou gu lana kapak theihmei tuang pu rui zip bammei tuang lang katin padeih khou tei riang ta the twna sa e. Riang ta lana Jisu Khrista rui gaychamv dincna bammei tuang bam, dingna bammei bam khou tei riang ta rui kainam thangc rui kaniw mpat key the. Charynmei tuang e, katun tanmei. Maansei azuh rui kaniw tei dingbil lana Jisu ta ariu ngam mak sini kainam kaphat ku lana kainam swrak lana tabui bui simi kapak theihmeipu ta tu Jisu ta tii kahilouna tii howlouna tigay lin de twmei tun tanna kaniw guay tat gut kan e. Lwmmei le taanv ranvna taanvmei. Kumna tau lwmna taanv ranvna taanv gutmei tuang result kiu kathumhmei khou zaucmei ganv khou tabui cho tiki chaling dingmei ramlum le taanv ranvmei tuang thay aniu how puni. Verse kabangc khou tei pac key the. Mi nunc gaanv padeih tuang lwmmei tut makna tat gutmei ganv khou Jisu rui kaniw ta how lana angak kan e twmei aniu guay how e. Maansei guay ruina ding padik bam timei thu tigut khang mpeyna kung the. Kummei tiki mi tuang hurdle, mi tuang kangpan, mi tuang disturbance khamnammei, difficulties kungmei hei guay tei kaniw tei thing ngam mak khe. Kainam kaphat ku the, kainam sw ra kei the. Kapak theihmeipu tei mpat kei lana Jisu Khrista ding bammei tuang bam khou tidinglou the. Verse 11 le 12 kapak kei the. Kapak theihmeipu ta tei Jisu rui kumna sa the, Thau tho, nang zi laa thauna nang kai tat dat tho. Khoutei kamei rui thauna katuang zi laa thauna meic guayna hu khou tei tat pat kan the. Gaanv padeih tuang lwmmei, katun tanmei, lwmmei le tun tanna tut makna perseverance khang thaymei ni nai dat di e. Mi guay ruina kaniw kazauhna tagurap twmei ganv khou kapak theihmeipu ta tei Jisu Khrista tuang ding bammei twn tei kainam thu rui pha mpat kei lana Jisu Khrista rui kata healing tigaylou kamei aniu how e tuang e. Kum twna crowd maansei guay ruina ramhmei tei Pharisimei nunc guay, kadaeng khou dungc bammei nunc guay tei kumna sa kan e, Mi kumhmei hei aniu how zat mak ge twna sa e. Charyn ding e ni, Jisu tuang pumtan kiu, Jisu hei paap puaklou ngammeipu ding e, Jisu hei theihmei tang tigay ngammei, layna kaipouc e twmei meic guayna crowd maansei ding e how lana, Mi kumhmei aniu how zat mak ge twna Ravguangc hym thuanc kan e twna sa e. Kum zaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei thu, mi nunc gaanv padeih khou aniu para mpeyna laa khang nai e tw tuang e. Mi kiu thu, kaniw rui Jisu ta ariu khang guangmei tuang changluan khou tei kungmei, ryanramei, khamnammei katuang hurdle mpeyna kariu kaniw ariu kan de tw tuang e. Tiki mi tuang kungmei, khamnammei, hurdle, mi tuang kangpan, mi tuang rang, mi tuang barrier guay tei kaniw ta tabui nungc sini kaniw tuang changluan khou tei thing ngam mak ge, thing, ti thing khang sw mak ge tw tuang e. Nguay ta ariu de. Tiki thu kaniw kathiak kha khou karam lana, chang mun chang gut ngam mak sini Jisu ta ariu khang, kainam nang kaphat kulna kainam sw ra lana mpat kei kamei tuang lungning, chaling dingmei, lwmmei khun tipmei, taanv ranvmei, mi hei ni aniu tuang panty khou, bumaengh tuang panty khou ni, hapsangc tuang panty khou ni, nang ai sei zaucna bammei nunc guay aniu mi kumna tagut khang nai khwan e ni kummei ning e. Kaniw tagummei ganv khou, kaniw lungning ni tut mak ge. Aniu ti thu as kapak theihmeipu the ryanra sikna puang guang the Jisu ta ariu khang. Tiki thu maansei rui ding padik kai nungc sin tagut ti makmei tu ai liau the da. Gang mak khe aniu puang guangmei, kaniw lungning discourage, kaniw lungning tangkhin kamei tut keymei mak ge twna sa e mi niw gaanv padeih tei. Kumlana kaniw ruina aniu kabah mak khe. Jisu ta mi ariu khang aniu guang makmei kabah makmei tuang di the twna kaniw lungning na ning pat mak ge twna sa e. Hei tang khou rui asei aniu khwan ding e ti thu maansei guay rui ding padik kai nungc sini gut nuh tuang bam mak kabang khou, kata kage mak ge. Aniu lungning khou tangkhin lana, heikummei ta ariu bam khang tabui khang aniu han dat bam nuh e. Kumna ni ai neih khat rui guang dana kadaeng khou gut dat rui luai tiki sei na ram mak sini, aniu guay thu kumna tat nuang kan ni de. Tiki kaniw guay ruina, aniu neih khat ruina kaganv khat rui guang dat de khou twna ni sa mak ge. Aniu guang tuang de, tagut tuang de thena, mi kapak theihmeipu tei Jisu ta tii ariulou ni de. Tii howlou lana kamei ruina kata healing gaymei tuang taanv hei talou ni de. Katun tanna, lwmmei le tun tanmei, taanv ranvmei kaniw tagut kamei how e tw tuang e. Kumna kaniw guay tut makna perseverance khang sangna tagutmei tuang thay kiu kaniw laa nimei laa tow kan e tw tuang e. Sei nzianmei nunc, nang tuang panty khou, nang tuang business khou, nang tuang study khou, nang tuang political career khou, ramhmei tei nang tuang ministry khou, asei nang ni ai kum khang twna aniu tamna akhat akhat tagutmei ganv khou mi tuang hurdle, obstacles, difficulties, disturbances, kungmei, ryanramei, katuakmei, swkham swnammei aniu mpeyna ta ariu puni e tw tuang e. Kummei tiki sei kapak theihmeipu tei gaanv padeih rui puang guang tei maansei guay ruina charynmei tuang taanv dai talou kamei, mi kumhmei ta aniu how zat mak ge twna crowd meic kangdai ruina verse 12 khou sa kamei ti kumna, nang tuang panty khou ne, as, heikumhmeipu twn nam tan, heikumhmeipu tuang ram lwm, heikumhmeipu tuang ram howna, ai how mak ding hei ni tei maansei guay rui nang khou laa tow kan diu khang, nang ni as, ai kumhmei tuang suaihiam hei, heikumhmei tuang swan hei ai laa tow pu ngai na ning mak ge tiki laa tow ding the. Mi tuang miracle tei nang ni laa tow ni bo, nang ni how zat makmei tuang suaihiam kei laa tow ni bo tw tuang e. Sei zaucna bammei nunc guay aniu, nang ni how zat makmei tuang suaihiam kei laa tow ni thei, do not be discouraged. Nang tabui bi bam sini, nang tuang business khou, nang tuang education khou, nang tuang kaikhun, kailau taanv khou, nang tuang political career khou, nang tuang ministry khou discouragement, maansei guay ruina nang ta tina lung ti tangkhinmei, nang tuang changluang khou khamnam ryanra katuakmei disturbance, hurdle azuh ariu puni de. Tabui nungc si lung tangkhinmei thu nai nuh mak ge tu. Nang lung tangkhin kan ni thei, mi niw gaanv padeih kapak theihmeipu tuang puang guangmeipu tei kamei, kaniw lungning tangkhinna taanv thu aniu gut nuh mak khe. Maansei ruina aniu kanung ta gut tang ngam mak khe, nsa di the twna kaniw lungning tangkhin kanna, tagut mak khwan ni thei kapak theihmeipu tei tei Jisu Khrista tei tii ariu ngammei tu ram mak ge tu e. Tii ariu ngam lak ni tuang khwan e. Mei tei kaniw lung tang khin keymei tuang mak ge, kaniw never quit, kaniw mpatlou mak ge, kaniw nthang mak ge, kaniw taanv mak ge tu tuang e. By any means, tabui bui bam sini Jisu ta tii ariu ni de. Mi hei tamna ta gutmei ganv khou kaniw khang how zat makmei suaihiam tei Jisu Khrista ta kaniw guay tii ariulou kan the. Kumna kamei blessing suaihiam laatowna kamei gay dat kan the. Kum zaeng khou sei zaucna bammei nzianmei nunc guay, asei nang tuang physical needs, bumaeng kathang ram makmei, aniu zei pum zan pum tuang nang taanna la nina kahowna taanna bammei, nang tuang kailau taanv khou, nang tuang business khou, nang tuang study khou, nang tuang career khou, nang tuang ministry khou kathay laatow ni the thu, nang kungmei azuh ta ariu puni de. Zei pum zan pum tuang hurdle, nthiam tang chanmei, ryanra katuakmei, sumei nuhmei, lungcsi lungcraumei, nang ta maansei ganv khat ryan su nraumei, nang lungning khou discouragement mpeyna nang tamna ta gutmei ganv khou tei laatow mak khang student bam nuh e. Tabui tu any kind of nang education lana bammei, business swna bammei, kailau taanna bammei, nang lungning tang khin diu, nang lungning di lwmmei len tipna tan ranna ta gut diu, kapak theihmeipu ta ganv padeih ruina tut makna tun tanna khang sangmei le kazauhna puang gutmei ganv khou kaniw laatow kan e. Hei tei rui hapchangc pak thang the. Aniu bumaeng pak thang ne, asei aniu tingkauh nzuanna ta bammei tuang changkam, aniu changluan the tuang e. Mi tuang changluan khou hei, nang tuang changluan khou ni, atuang changluan khou ni, nsu nraumei rui, mama how tiimei rui, ramei ta nang tuang lungning khou nthiam tang chanmei rui, nang khang kungmei ryanramei, thiam tang chanmei, khamnammei mpeyna lungc ariu puni de. Nang tuang kaikhunc khou rui, nang tuang ministry khou rui, nang tuang friend circle khou rui, ramei the nang tuang lungcna bammei tuang environment, kaigei kaining, aniu tuang bumaeng tuang panty khou hurdle mpeyna aniu khang kangpan, pitkan ti hei nai da hei, kachak kan ti hei nai da hei, countless hurdle aniu tuang panty khou nang lungc ariu bam nuh e ti tuang e. Kummei tiki, mi guay tei kum bam sini, nang ai lwmmei tuang panty hei tut makna sei, kapak theihmeipu ta ganv padeih rui puanna Jisu ta ariu khang tagut kamei kum, aniu ni tagut mak khe thei, aniu rui tamna bammei tingkauh, aniu rui machunna bammei tuang swan tei nang laatow ngam mak ge ti tuang e. Kum zaeng khou mi tuang hurdle, mi tuang kangpan guay tei kapitkan gut pw khou rui aniu Jisu pam tang khang de, aniu Jisu dang guang khang de, aniu tingkauh guang ngam khang de ti tuang e. Kum zaeng khou nzianmei nunc, James 1 tuang 12 khou kum sa e, nchanmei khou ding ngampuimei tei san gaymei e twna sa e. Nang tuang panty bumaeng tuang changluan ta gutmei ganv khou atuang panty khou ni nchanmei azuh lungc ariu e. Mi guay tei ai taw pitkan khou bam tuang the nai di e. Pitkan khou bam khang, tagut bam khang, panty nai bam san, lungc bam san, mi tuang nchanmei, nthiam tang chanmei, katuak katitmei, lungning tang khinmei, sumei nuhmei, ryanra katuakmei, mi azuh aniu lungc ariuna bam puni de. Bumaeng tuang panty khou ni nang nthiammei rui azuh guang bam puni de. Tiki thu, James rui samei, nchanmei khou ding ngampuimei tei san gaymei e. Kalam thu, Ravguangc rui kata nzianmei guay khang nrianloumei swan pirun, mi khou tabui cho, ringcsuangmei pirun tei kamei laa puni e. Asei aniu bumaeng tuang changluan khou tamna karamna ta bammei Jisu pam guang khang, Jisu dang guang khang, Jisu le aniu tingsaengzaeng neihla zaeng gaymei tuang tingkauh khou neihla zaeng gayna lungc cham khang mi tamhmei the. Kapak theihmeipu ta ganv padeih ruina tamna puang guangmei tei Jisu ta tii ariulou khang, Jisu zauc tii howlou khang, Jisu rui kata tigaylou khang twmei tam guangmei tei kum, aniu bumaeng tuang zat thang zaucmei ganv khou ni, asei aniu tingkauh khou neihla zaeng gayna tingsaengzaeng Ravguangc nac nunc swna aniu sumei nai dat mak, nuhmei nai dat mak, kapmei, ryanramei, zaengsimei, lungsumei nai dat makna aniu tingsaengzaeng neihlana lungc khou ti thu nang tuang bumaeng panty tuang hurdle, kangpan, kungmei, katuakmei, ryanramei mi guay ti tei, neih khat neih khat tuang panty khou aniu lwmmei le kazauhna, huayneymei le kazauhna aniu pitkan gu pw khou rui Jisu Khrista tuang pam tang ngam khang de. Zaucna bammei guay sei meic guayna nang tuang panty khou hapchangc pak thang ni, bumaeng pak thang ni, katuak katitmei, khamnamei, ryanramei, lungcsimei, nang ningmei guang tang makmei mpeyna lungc ariu bam nuh e. Tiki perseverance, long suffering, patient, nang khou khang sangmei, tun tanmei, tut makna aniu tagutmei tuang panty swna aniu hapchangc rui kahawmei ni laatowna lungmei nunc sw khou, tingkauh khou ni aniu Ravguangc na chamdaloumei tuang ringcsuangmei tuang pirun, neihla zaeng gaymei tuang pirun tei laatowna lungmei nunc sw khou twmei hei zaucna bammei guay khou katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc ni suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.